Salut la famille, bienvenue sur la Terre. Pas mal de personnes disent que Ghetto Vie est au top du showbiz togolais aujourd'hui à cause de ses gris-gris et des trucs un peu chelous là. Mais moi je vous dis que non, c'est archi faux. Le gars, il est stratège. Mais avant de vous décortiquer tous les petits détails, veuillez vous abonner à la chaîne, liker la vidéo et s'il vous plaît, partagez-la. Bah, sachez que Ghetto Vie est un artiste, rappeur, compositeur ici au Togo. Mais à cause des inégalités dans le showbiz, depuis fort longtemps, dont pas mal d'artistes ont souffert, le gars n'a pas pu éclore comme il le fallait, quoi. Mais à partir de 2019, le gars s'est dit non, il faut que le showbiz togolais se réveille. Et qu'est-ce qu'il a fait? Ghetto Vie a compris qu'il fallait faire une musique du peuple pour le peuple. Vous connaissez bien Naira Mali qui a créé un mouvement, Malliance. Donc, je vous dirais que Ghetto Vie a employé cette méthode-là. Donc, lui, il a créé le mouvement Je suis Banu. Pas mal de personnes ont commencé à s'intéresser à sa musique et cette technique s'appelle How to Hub. How to Hub, c'est le fait de venir dégager tout ce qui était là afin de s'imposer quoi. 50 Cent aussi était un artiste méconnu du showbiz américain dans le temps. Il s'est attaqué directement aux grands artistes, ça va Jay-Z et pas mal d'autres en les clashant. Et là, pas mal de personnes ont commencé pas lui être attentionnées. Et je vous ramène ici parce que là, nous sommes en train de parler de Ghetto Vie, celui Ban. Figurez-vous qu'il a dégagé Mike Flames à la poubelle. Piwi à la poubelle. Picalusi à la poubelle. Cetlo à la poubelle. Tous ceux qui se mettaient à travers de son chemin à la poubelle. Ah, le gars là, tu es trop fort. Moi, ce qui me plaît de lui, c'est quoi? Il est très courageux quand il s'agit de s'exprimer. Donc les gars, après toutes ces explications-là, pensez-vous toujours que Ghetto Vie est au top du showbiz aujourd'hui à cause de ses gris-gris? Merci d'avoir regardé la vidéo. Big up à toi Ghetto Vie. One love.